Hintayo na po iti PNP, dati RMFB po palagip na po iti publiko. Police report tayo. IFM News. IFM News. IFM News. Nagpalagip ni Police Master Sergeant Pepito Damasco iti 101st Maneuver Company Regional Mobile Force Battalion ang nakabase iti Ilocos Norte Police Provincial Office nga aganad dagiti umili iti alawas kalpasan anay baga nga da iti umay abagyo. Kuna ti police akasapulan ken importante iti panagsaksakbay tapno iti kasta ket makaliklik iti anyaman na pasamak kas iti panagpukaw ni Mr. Alejandro Gaba ang nakitan analami sa bangkay iti Padsan River abisinidad iti Barangay Riweng iti syudad Tilawag. Imbatad na nga itang adapay oras ket mapandan ay nga to kadagiti dingwendan tapno saan ang maiyanod dagitoy. Ang ating mga alagang hayop tulad ng mga bakat kalabaw, kung alam po natin na sa days pa lang po nauulan ilipat na po natin sa mas mataas na area para po mas safe tayo at wag na po tayong lumusong pagpapatas na po yung tubig para po walang mangyaring hindi inasahan ng masama po sa atin. Mangnamnama ti pulis nga agbalin ang natalged dagiti kailyan ditoy Ilocos Norte. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.